Es i brifysgol yn Gaerdydd, a wedyn ar ôl ni nes i ddod nôl, a wedyn dath swydd S4C lan, a o'n i'n bles iawn achos bod fe'n annog fi siarad Cymraeg i gadw Cymraeg yn y mywyd i, ond hefyd i aros yn lleol, so fi'n gallu byw gytre, gwario amser dy teulu, a fi'n joio'r ardal. Fi'n credu'r manteision o weithio'n Sir Gar yw mae fe'n ardal enghraifft gyda'r egin sydd yn datblygu lot yn fwy nawr gyda, yn enwedig gyda'r sector ni. A mae gallu wneud hwnna trwy gyfrwng o Gymraeg i fod rownd teulu a ffrindiau achos bod fi'n wreiddiol o'r ardal yn bwysig iawn i fi a jyst i hybu'r Gymraeg ac i weithio mewn ardal mor neis a bert. Enghraifft o ran prentisiaethau ni, mae hwnna'n agor gymaint o ddrysau bobl ifanc ac yn dangos sy'n rhaid i chi i aros i'r elfen greadigol o teledu, mae yna elfennau eraill i gael fyd. Fi'n credu be fi'n mwynhau wneud mwyaf gyda'r swydd yma yw cwrdd â pobl newydd. A o fewn swydd fi'n gyfrifol am wneud fel y cyfarfod sector. So jyst cario mlaen i wneud hwnna, cwrdd â pobl newydd. A gweld mwy o gynnwys cyffroes yn dod i S4C. Mae fe'n gret. Fi'n meddwl ni'n lwcus i cael beth sydd da ni yn y sir. Fi'n mynd 10 milltir a fi ar y trath. So, mae lot o pethau da ni yn y sir sy'n gallu helpu chi cadw'n ffit ac yn iach. A na pan fi'n licio byw yn y sir, a na pan fi wedi bod yma 10 blwyddyn hefyd, achos mae popeth mas eisiau wedyn. Fi'n meddwl unrhyw un sy'n mas na sy'n edrych ar active cigar a gweld beth sydd da ni, just felly do lawr a cael chat â ni, a just gweld sut mae fe i gweithio yn swydd gret fel hyn. Yn active sport a leisure, Cymunedau Cymraeg ni, wrth gwrs, ni gyd tator i'n rych i roi raddau, a fi'n credu mae lot yn cwsmeriaid ni a'n cyflenwyr ni, felly bod nhw'n twymo bach yn gynt i rwy'n sy'n siarad Cymraeg. Dwi ddim angen reidiol, wrth gwrs, ond byddwn ni'n awgrymu fod yn bwysig i ni fel cwmni, mae'n rhan o'n diwylliant ni. Fi'n reiddiol o Sir Gyfyrddin, wedi mynd i prifysgol lan y Casnewydd, wedi gweithio dros Gymru gyfan, a wedi dod nôl ar ôl sawl blwyddyn. Mae yna rhywbeth amdano Sir Gyfyrddin. Mae'r balans o busnes a phleser yn ffantastig. Chi ddim yn rhy bell o fod ar y trath. Ni yn arben mynydd, mae jyst yn arbennig. Y mantais i fi o weithio yn Sir Gar yw bod fi yn y milltir sgwâr. Mae'r teulu'n rili bwysig i fi, felly mae Glan Gwili yn ardal agos i gytre ac yn lyflu i weithio yma. O'n i wedi tyfu lan yn yr ardal a es i brifysgol yn Caerdydd. A ges i swydd lan yna, a oedd y cyflog ddim yn really matcho'r faint mae'n costi i byw lan yna. So des i'n ôl gytre, mae'n chepach i byw, a mae'r arian yr un peth. Mae'n ardal brydferth iawn i fyw, mae treithau dad ni ar yn step yn drws. Dwi ddim mor fysi a byw mewn ddinas mawr, mae dyn ni lot i gynnig. Mae cwmnïedd mowr dyn ni, mae cwmnïedd bach gyda ni fyd, mae lot o gyfleoedd da i bobl yma. Jyst yn yn y gwaith, ond tu allan y gwaith hefyd. A gech chi weld y scarlet yn lleol hefyd.